Colosiaid, pennod 3 ac adnodau 1 a 2. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, ceisiwch y pethau sydd uchod. Lle y mae Christ yn eistedd ar ddeheulaw Duw, rhowch eich bryd ar y pethau sydd uchod, nid ar y pethau sydd ar y ddaear. Wel, dyma'r trydydd tro i ni wedi edrych ar y geiriau hyn gyda'n gilydd. Ni wedi cyrraedd yr ail rhan o'r epistol, lle mae Paul yn dechrau dweud wrth y Cristnogion yn Colosia sut dylen nhw fyw. Mae hynny'n fater pwysig yn dydy. Sut dylwn ni fyw? Ydy yn bwysig i chi heno, a fydd yn bwysig i chi yn ystod yr wythnos. Sut i chi'n byw o flaen pobl? Fe ddylen ni fyw yn wahanol i bobl eraill, os y'n ni'n Gristnogion. Fe ddyle fod gwahaniaeth yn ein bywyd. Mae'r hyn ni'n credu yn sicr yn wahanol i beth y mae'r byd yn credu. Ac fe ddylen ni felly fyw mewn ffordd sydd yn wahanol i'r byd hefyd. Roedd rai wedi dod i mewn i'r eglwys yn Colosia oedd yn dysgu athrawiaethau rhyfedd. Athrawiaethau anghywir. Fel sydd wastad yn mynd i ddigwydd yn eglwys Iesu Grist. Ac roedd yr hyn roedden nhw'n credu ac yn dysgu yn mynd i ddylanwadu ar sut bydde y Cristnogion yn byw. Mae e'n bwynt amlwg, ond mae e'n bwynt pwysig yn dydy, sydd yn werth i ni ystyried o hyd ac o hyd. Mae'r hyn ni'n credu, os dim at pwy i ni nawr, p'un ni'n Gristnogion a'i peidio. Mae beth bynnag i chi'n credu yn effeithio ar sut i chi'n byw. Dyna pam mae'n cymdeithas ni yn byw fel maen nhw'n byw, oherwydd yr hyn mae'n cymdeithas yn credu, ac felly gyda phawb. Ac felly mae Paul yn dod nawr, mae e wedi bod yn cywiro'r athrawiaeth. Ac mae felly'n dod at yr ymarferol i'r Cristnogion hyn. Nawr, cyn bod ni'n mynd ymhellach, mae rhaid i ni cael gwers gramadeg. Nawr, dyw rai na chi ddim yn licio gramadeg, a nid fi yw'r person orau i roi gwers gramadeg, ond fi'n mynd i trio ngorau yn fy ffordd bach syml i roi gwers fach i chi ar ramadeg. Ac ni'n mynd i feddwl ychydig am ffurfiau y ferf, the mood neu forms of the verb. Ac yma na mwy nag un, ac yn mynd sylwi ar ddau gyda'n gilydd cyn bod ni'n mynd ymhellach. Mae na siwt beth ar ffurf mynegol a'r ffurf gorchmynol. In English, the indicative mood, or the indicative form, ac wedyn the imperative. Yw'r gorchmynol. Y mynegol. Os yw ferf yn mynegol, mae e'n nodi ffaith. Mae e'n dweud yr hyn sydd yn wir am y sefyllfa. Enghraifft, fe gysgodd Martin trwy'r ffilm. Dyna'r ffurf mynegol. Mae'n mynegu rhywbeth. Bydd Neil yn mynd i'r siop y fori. Mae ysmygu yn wael i chi. Dyna enghreifftiau o'r mynegol, the indicative. Mae e'n dweud ffaith. Mae e'n mynegu rhywbeth. Ac wedyn y ffurf arall, y ffurf gorchmynol. Dyma'r ffurf sydd yn galw am weithred. Enghraifft,
Byddwn ni'n dweud, stopia gwgi yna hi. Neu byddwn ni'n dweud, bit y fwyd. Neu der am dro gyda fi. Ych chi'n gorchymyn rhywbeth? Ych chi'n galw am weithred? Chi'n cael y ddwy ffurf yma mewn iaith yn y ffordd ni'n cyfathrebu a'n gilydd. Mae rhaid i chi cael y ddwy ffurf yma. Ac mae'r ddwy ffurf yn dod mewn i grefydd hefyd. Mae'r ddwy ffurf yn dod mewn i'r eglwys. Mae'r ddwy ffurf yn dod mewn i bregeth. Ac maen nhw'n dod mewn i ysgrifennu Paul hefyd. Mae yna rai pethau sydd yn wir amdano ni. Maen nhw wedi digwydd. Maen nhw'n ffaith. Y mynegol. Maen nhw'n mynegu pethau amdano ni. Ac wedyn mae yna rai pethau mae'n rhaid i ni wneud. Mae yna orchymyn arnon ni. Mae'n rhaid i ni weithredu. Mae'r sylw yma yn adnod ein testun ar y ddau, y mynegol a'r gorchmynol. Mae Paul yn pwysleisio fel mae wedi bod yn gwneud trwy'r epistol, hyd yma y mynegol, yr hyn sydd yn wir amdano ni. Rydych chi wedi marw gyda Christ, rydych chi wedi codi gyda Christ, rydych chi wedi cael eich cuddio gyda Christ yn niw. Ond nawr mae'n mynd i ddechrau newid, ac mae'r gorchmynol yn mynd i ddod i mewn, the imperative. Nawr, dyma beth sydd rhaid i chi wneud. Mae hyn wedi digwydd, hyn sydd yn wir amdano chi. Nawr, gwrandewch. Mi eisiau chi wneud hyn. Y mynegol, fel wy'n dweud, ni wedi cael ymhenodau 1 a 2 yn barod. Enghraifft, beth oedd yn wir ymhenod 1? Wel, roedd yn diolch i Dduw amdano nhw, bod Duw wedi eu trosglwyddo nhw o feddiant Satan i deyrnas ei anwyn fa. Mae'n wir amdano nhw. Maen wedi cael eu trosglwyddo. Mae'n ffaith. Mae wedi mynegu amdano nhw. Yn yr ail bennod, falle chi'n cofio, maen wedi cael eu enwedu gyda Christ. Ond nawr, mae'n newid. Nawr mae Paul yn troi i'r gorchmynol. Pethau mae rhaid iddyn nhw wneud. A dyma ffordd arferol Paul yn ei epistolau. Mae e'n dweud ar y dechrau, y mynegol, yr hyn sydd yn wir, the indicative. Dyw e byth yn gadael hynny mas. Mae'n bwysig i Paul. Mae'n rhaid i chi ddeall beth sydd yn wir amdano chi. Ond dyw e ddim yn gadael hynny chwaith. A mae'n dod at y gorchmynol bob tro. Rhaid i chi wneud hyn felly. A mae'r cydbwysedd hyn gyda Paul. A mae'r cydbwysedd hyn yn anodd i gadw. Mae'r cydbwysedd hyn yn bwysig iawn i bregethwr. Ac yn aml, i ni colli'r cydbwysedd, i chi'n gweld. A dyna'r ffordd mae heresiau yn dod i mewn. Ac mae rhai eglwysiau, rhai pregethwyr yn euog o hyn. Mae rhai pregethwyr yn gorbwysleisio y mynegol. A byth yn sôn am y gorchmynol. Just yn dweud beth sydd yn wir. Ond byth yn dweud wrth y gynulleidfa beth i wneud. Tra bod eraill wedyn sydd yn gorbwysleisio y gorchmynol. Yn dweud wrth y cynulleidfa, mae'n rhaid chi wneud hyn. Ac yn anwybyddu y mynegol. Yr hyn sydd yn wir amdano ni. Ac mae'r hyn sydd yn wir ar lefel eglwysig neu ar lefel pregeth yn wir yn unigol hefyd. I ni gyd ar rhyw duedd i fynd un ffordd neu'r llall
yn ei bywydau ni. Enghraifft, mae duedd yn rhai ohono ni i anghofio am mynegol ac i ni'n meddwl gormod am y gorchmynol. A beth mae Duw yn galw arno ni'n neud? A ni'n anghofio am y mynegol, beth mae wedi wneud. Tra bod eraill ohono ni yn y gynulleidfa, mae'n ffordd arall rownd. I ni'n meddwl gormod am y mynegol a ddim yn meddwl digon am y gorchmynol. Mae angen cadw'r cydbwysedd. A mae rhaid i bregethwyr cadw'r cydbwysedd hefyd. Ni hynno felly. Ac am yr wythnosau sydd i ddilyn, os yr arglwydd yn mynd i ganolbwyntio mwy ar y gorchmynol, ar y gorchmynion sydd i ni. A dyna beth sydd gyda ni yn adnodau y testyn ni sylwi arno fe heno. 3 gorchymyn sydd gen i chi heno o'r 2 adnod sydd dan sylw. 2 orchymyn sydd yma mewn gwirionedd, ond mae yna 3 sydd yn cael ei awgrymu, ac felly wy'n mynd i ddod i hwnna mewn hefyd. 3 ffydd mae Duw moyn i chi wneud, os ych chi'n Gristion. Mae Paul wedi bod yn pwysleisio beth ni ddim bod i wneud. Paid yn mynd ar gyfeilion gyda pethau sydd ddim yn bwysig neu sydd anghywir. Ond nawr, os chi wedi bod yn gwrando arna i, dyma 3 ffydd mae rai chi wneud. Mae Duw yn gorchymyn chi i wneud rhai. Gai restru nhw, cyn bod ni'n mynd ati i edrych arnyn nhw gyda'n gilydd. Dyma'r un cyntaf. Gai jyst roi y fel gorchymyn i ni. Mae Duw yn dweud, 1. Ymresymwch. Ymresymwch. Reason. 2. Ymofynwch. Seek. Ac yn 3, adnewyddwch. Renew. Gan i fynd atyn nhw, fel maen nhw, yn yr adnodau dan sylw. Gyntaf felly, ymresymwch. Ymresymwch. Reason. Nawr, dyma'r un sydd ddim mewn gwirionedd yn yr adnodau, dim ond yn cael ei awgrymu. Felly, wy'n mynd i fynd dros y pwynt hyn yn weddol gyflym mwyn cyrraedd y 2 arall. Ond mae'n werth aros hefyd. Sut mae Paul yn dechrau y benod? Gyda'r gair pwysig hyn, felly. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ. Mae'n air pwysig mewn geirfa. Mae'n air pwysig iawn i Paul. Mae'n air sydd yn cysylltu yn dydi. Mae'n air sydd mewn dadl neu mewn ymresymiad. In your logic, in your reasoning. Maths er enghraifft. Meddylwch chi am maths i chi gyd yn gwybod. Pryn ych chi'n hoffi maths neu peidio. Mae rhywbeth am mathematics sydd yn resymol ac yn aml iawn i ni'n ysgrifennu'r gair felly. Mae hyn yn wir. Felly mae hyn yn wir. Felly mae hyn yn wir. Felly mae hyn yn wir. Dyna ffordd mae mathematig yn gweithio. A mae'r un peth gyda Paul fan hyn. Mae popeth wedi dweud y mynegol yn wir. Felly, mae hyn i ddilyn. Mae'n resymegol. Therefore, yw'r gair yn Saesneg. Fi'n cofio pan o'n i yn y coleg, roedd na ddyfyniad, ac wedi cofio fe. Oedd e'n mynd fel hyn yn Saesneg. Whenever you see a therefore, whenever you see a for, or a therefore, in the Bible, look to see what it's there for. A chi'n gweld? Os oes yna therefore, mae yna reswm. Mae'n cysylltu gyda beth sydd wedi mynd o'i flaen. Yn wyneb popeth wy wedi dweud, ar soil popeth wy wedi dweud.
ymynegol. Gnewch hyn. Yn ni'n meddwl am y geiriau ar llenesi ar ddechrau'r cwrdd yn dyn achos dyna'r un amlwg arall. Rufeiniaid penod 12. Am hynny, ar wyf yna tolwg I chwi. A chi'n gwybod fyna, gyda Rufeiniaid, mae Paul wedi bod yn esbonio'r Efengyl am 11 penod. 11 penod o just dweud wrth y Cristnogion yn Rhufain, just eisteddwch lawr, a pidwch wneud dim byd eto, just gwrandewch ar beth sydd gen I ddweud I chi. Dyma'r Efengyl. Dyma sut ni'n cael ein cyfiawnhau. Dyma sut ni'n cael ein sanctaiddhau. Dyma sut ni'n cael yr ysbryd glân. Dyma sydd yn wir am yr Iddewon ac yn y blaen. Am hynny, penod 12. Therefore, achos bod hyn I gyd yn wir, fe mae'n chi'n neud rhywbeth, a dyma beth sydd rhaid I chi I wneud. A beth wrth y Colosiaid sydd gyda chi? Rwy'n peth. I chi wedi marw, mae rhaid chi ddeall hynny. Chi wedi cyfodi gyda Christ. Rydych chi wedi cael eich cuddio gyda Christ yn Huw. Am hynny. Felly, ymresymwch y peth. Reason it. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ. Nawr, nid os o amheuaeth yw hwnna gyda Paul. Dydym fel petai, wel, oedd ddim yn siŵr os chi wedi cyfodi neu peidio. Os mae, na, dadl yw ac felly mae'n defnyddio'r gair fel dadl. Os yw hyn yn wir amdano chi, a mae yn wir amdano chi. Does dim amheuaeth gen I, ond os mae yn wir, os yw'r holl bethau hyn yn wir amdano chi, a maen nhw yn, wel, felly mae eisiau chi wneud hyn. Dyma eich resymol wasanaeth I ddefnyddio I eiriau at yr Rufeiniaid. Mae Pedr yn dweud yr un peth yn diwedd. Os profasoch fod yr arglwydd yn dirion. Pedr ddim yn amau bod y Cristnogion mae wedi ysgrifennu atyn nhw ddim wedi profi bod yr arglwydd yn dirion. Maen nhw wedi profi bod yr arglwydd yn dirion. Ond os felly, os mae hyn yn wir amdano chi, wel, yn achos Pedr, chwnechwch ddidwyll laeth y gair. Ffrindiau, cyn bod ni'n mynd ymlaen felly, gai ofyn I chi, ydy'ch meddyliau chi yn resymu fel hyn? Ydy'r os hyn yn eich bywyd chi? Ydy'r felly hyn yn eich bywyd? Yn atgoffa chi hyn? Wel, os yw pethau hyn yn wir, wel felly hyn, fe ddyle hyn fod yn wir. Os yw Duw wedi wneud hyn I fi, wel dyle hyn fod yn wir amdanau, bore fori, a thranwydd. Meddwl am y pennill na fi'n dyfynnu yn ystod aml mae arnaf eisiau seil. I'n cymell at y gwaith, ac nid rhag ofn y gosba ddyn ac am y wobor chwaith. Ond gwir ddymuniad llawn, dyrchafu gyfiawn glod, am I ti wrthyf drigarhau ac edrych arnau rhywod. Oedd yr ymynydd yna yn gwybod beth oedd ymresymu. Fi moyn wneud hyn I ti arglwydd, achos rydw ti wedi trigarhau wrthau. Yr un peth sydd fan hyn gyda Paul. Os yw hyn yn wir, gweithwch y mas, yn resymol. Byddwch chi wneud hyn. Wel, dyna peth cyntaf. Ni'n symud ymlaen o'r yn fwy pwysig yn yr ystyr o bod yn y cyd-destun gyda ni yn fwy amlwg fan hyn. Ymresymwch, ond yn ail, ymofynwch. Ymofynwch. Seek. Drwchwch beth mae Paul yn dweud gyda fi nawr yn fwy fan. Felly, os cyfodwyd chwi gyda Christ, os yw pethau hyn yn wir, os ych chi mor freintiedig â hyn, beth? Dyma'r gorchmynol. Dyma beth sydd eisiau chi wneud. Ceisiwch y pethau sydd I chwyd. Ceisiwch y pethau sydd I chwyd. Dyma beth sydd eisiau chi wneud. Colosiaid, mae eisiau chi gwrando a wneud hyn o. Mi'n gwneud popeth. Pidwch chi gwrando ar y gair athrawon yma. Ceisiwch y pethau sydd I chwyd. Gorchymyn iddyn nhw. Ar ôl 2 bennod o ddiwinyddiaeth,
Dyma'r peth mae'n galw arnyn nhw i wneud. Ceisiwch. Mae air Duw i ni heno, ffrindiau. Mae Duw yn gofyn arnoch chi. Mae Duw yn galw arnoch chi. Mae Duw yn gorchymyn chi. Os ych chi'n Gristion, ac mae'r pethau hyn yn wir amdanoch chi heno, wel, ceisiwch y pethau sydd i chod. Chi wedi cuddio gyda Christ yn yw, felly ceisiwch. Dyma'r gorchmyno, dyma'r imperatif, dyma beth sydd rhaid i chi wneud. Chi'n gweld, mae yna waith i wneud fel Cristion. Mae yna ddyletswydd arno ni. I geisio, i ymofyn, to seek yn Saesneg. Ewch ar ôl rhywbeth, chwiliwch am rhywbeth, byddwch yn ddyfod. Mae rhywbeth i chi i wneud. Mae rhywbeth i ni wneud. Chybod fel Cristnogion Efengylau, i ni'n gallu bod tyfu bach yn nerfus gyda ddweud fel yna, o bod rhywbeth gyda ni'n neud, gweithredoedd, y gair yma, gweithredoedd. A ni'n deall pam, a ni'n pwysleisio sawl tro, oherwydd dyn ni ddim yn cael ein cyfiawnhau trwy weithredoedd. Dyn ni ddim yn cael ein derbyn gyda Duw oherwydd ein gweithredoedd. Dydyn ni ddim yn mynd i'r nefoedd oherwydd ein gweithredoedd. Mae hwnna oherwydd beth mae Iesu Grist wedi gwneud trost ni. Ond, wedi derbyn, mae gwaith gyda ni i wneud. Mae rhyw orchymyn arno ni. Mae'n rhaid ceisio. Ceisio pethau sydd i chod. Gramadeg eto. Mae'n debyg bod ffurf y ferf yn meddwl yn barhaus. To keep on seeking, bydde fe'n dweud yn Saesneg. Daliwch ati i geisio y pethau sydd i chod. Dyw Paul ddim yn sôn am un peth fan hyn yna fe. O, fi wedi ceisio. Na. I chi wedi dod yn Gristnogion, nawr ceisiwch, cadwch man, dyfal barhewch i geisio pethau sydd i chod. Daliwch ati i geisio. Ceisio, geisio. Ni deall y gair, yn dyn ni ceisio, chwilio, ymofyn, seek. Chi'n dod adre o'r gwaith, a chi'n agor y drws, a chi'n mynd mewn i'r ystafell fyw. Ac chi'n sylwi bod y stafell fyw yn llawn stwff. A wedyn chi'n sylwi bod drws y cwtch dan star yr agor. A wedyn chi'n clywed sŵn yn y cwtch dan star. A chi'n clywed rhywun yn ochr neidio, a chi'n meddwl, a chi'n clywed rhywun yn dweud, fi'n gwybod bod yma rhywle, ble yn y byd mae e? Mae rhywun ar ei gliniau yn y cwtch dan star. Beth maen nhw'n neud? Maen nhw'n chwilio am rhywbeth. Maen nhw'n ceisio rhywbeth. Ni'n meddwl am dameg yr arglwydd Iesu am y wraig, yn colli darn alian. A beth mae'n neud? Mae'n cynnau canwyll, a mae'n ysgu borti. Beth mae'n neud? Mae'n chwilio, mae'n ceisio. Mae'n ceisio darn arian. Mae'n weithgarwch yma. Dyna beth yw ystyr y mofyn, fel wedi defnyddio fel y penawd. Ymofynwch. Ych chi'n mynd ar ôl rhywbeth, chi'n ceisio rhywbeth. I ni, dwi'n moyn yn ni. O moyn, o ymofyn, mae'r gair moyn wedi dod. Chi'n moyn rhywbeth, chi'n ymofyn am rhywbeth, chi'n chwilio am rhywbeth, chi'n ceisio rhywbeth, chi'n rhoi eich galon mewn iddo fe. Dyna'r Cristion. Ddim fod yn segur. Mae yna rai pethau mae eisiau osgoi ceisio. Mae Paul wedi bod yn sôn am rheini. Ydyn nhw fel profiadau cyfrinol a reolau, y seremoniau diwedd. Ddim pwynt ceisio rheini, ond mae yna rai pethau chi bod i ceisio. A ceisiwch nhw. Gai awgrymu, ffrindiau, yn garedig. Mae dyma un reswm. Pam mae rai Cristnogion yn drist? Pam mae rai Cristnogion yn ansicr? Pam mae rai Cristnogion yn amau? Pam mae rai Cristnogion yn aneffeithiol yn eu tystiolaeth? Dyn nhw ddim yn ceisio. Dyn nhw ddim yn ceisio.
Ddim yn ceisio pethau cywir o leia. Cofio Iesu Grist yn dweud yn y bregaeth ar y mynydd. I bwy oedd y bregaeth ar y mynydd? I ddisgyblion, i Gristnogion. Mae'r bregaeth ar y mynydd i Gristnogion, nid i'r rai sydd ddim yn Gristnogion. A tua diwedd y bregaeth, beth mae Iesu Grist yn dweud wrthyn nhw? Gofynnwch. Ac fe roedd i chi. Ceisiwch. Yr un ffurf. Dalwch ati i geisio. A chwi agewch, curwch, ac fe agorir i chwi. Nid i angredinwyr mae Iesu Grist yn dweud hynny. Weithiau falle ni'n dyfynnu fel i angredinwyr. Ond Cristnogion mae Iesu Grist yn siarad am fyna. Ceisiwch, curwch. Nawr, wy'n mynd i ddarllen i chi, wy'n mynd i ddyfynnu ar y pwynt hyn o awdur Americanaidd, wel, mae wedi marw nhw. Falle bod rhaid i chi wedi darllen gan Tozer. Wy'n meddwl falle bod wedi dyfynnu o'r erthygl yma yn y gorffennol. Ond mae'n eitha hir, yr dyfyniad, ond werth darllen, werth myfyrio dros geiriau Tozer fan hyn. Americanwr o Tozer yn byw yn y ganrif ddiwetha, yn poeni am sefyllfa yr eglwys ac Christnogion Efengylaidd yn America. Ac oedd e'n ysgrifennu'r erthyglau treiddgar hyn. Ddim yn gwybod beth bys y Tozer yn ysgrifennu dyddiau yma i'r eglwys Efengylaidd yn America. Beth bynnag am hynny. Dewch ar y geiriau hyn yn astyd. Enw'r erthygl, Our Unclaimed Riches. Hwna'n bwysig, Our Unclaimed Riches. Those spiritual blessings in heavenly places which are ours in Christ may be divided into three classes. The first is those which come to us immediately upon our believing unto salvation, such as forgiveness, justification, regeneration, sonship to God, and baptism into the body of Christ. In Christ, we possess these even before we know that they are ours. Such knowledge coming to us later through the study of the Holy Scriptures. Felly bendithion sydd yn wir amdano ni, pob Christian. The second class is those riches which are ours by inheritance, by which we cannot enjoy in actuality until our Lord returns. These include ultimate mental and moral perfection, the glorification of our bodies, the completion of the restoration of the divine image in our redeemed personalities, and the admission into the very presence of God to experience forever. These treasures are as surely ours as if we possessed them now, but it wouldn't be useless for us to pray for them while we journey here below. God has made it very clear that they are reserved for the time of the manifestation of the sons of God. Felly mae Tozer yn dweud, ail ddosbarth o fendithion yw rai fyddwn ni'n cael naill ein yn nefoedd neu pan mae'r arglwydd yn dychwelyd. No, grandewch. The third class of blessing consists of spiritual treasures which are ours by blood atonement, but which will not come to us unless we make a determined effort to possess them. These are deliverance from the sins of the flesh, victory over self, the constant flow of the Holy Spirit through our personalities, fruitfulness in Christian service, awareness of the presence of God, growth in grace, and increasing consciousness of union with God, and an unbroken spirit of worship. Dyma rawddeg bwysig. These do not come to us automatically, nor must we wait to claim them at the day of Christ's coming. They are to us what the promised land was to Israel, to be entered into as our faith and courage mount.
Yn gweld beth mae Tozer yn dweud, mae rhaid i ni geisio nhw y bendithion hyn. Beth mae hyn yn golygu yn ymarferol felly? Wel, gai rhoi dwy wedd i chi ar y ffordd fi'n gweld pethau fel hyn. Mae'n rhaid